Barundi, Barundikazi, rwaruka, uyu munsi uri hejuru tuzindutse tubahamagarira mwese kuba abagabo, kubera ko wa murwi wa CNDD-FDD uriko ukwiragiza uburozi mu Barundi batavuga rumwe, cyane cyane abo mu bwoko bw'Abatutsi n'Abahutu batavuga rumwe, basubiye kwihibara, bahinduye umukenyuro. Umurundi wese ahari amenye ibi bintu bikurikira. Mu minsi iheze bariko bakoresha ubumara bw'uburozi bashobora kurungika mu ma enveloppe, mu mabahasha yugaye, uyuguruye ukaburagiye, ukaburapfuye utanyarukiye kwa muganga. Ahandi naho bagerageza kubushira mu bifungurwa cyangwa mu binyobwa, babiguhaye ubinyoye, naho unywa igitama kimwe ntiwashobora kuvugwa ngo ukire, kubera aho kugeza uyu munsi aho abamaze guhabwa ubwo burozi ntiturabona benshi bakize. Nanjye ndi mu babihawe, ariko Imana irakinga, ndabimenya hakiri kare, ntacyo byantwaye, naho nyine bitabuze kunsigamwo imvune. Nkaba rero nagira ndababwire ko abamaze guhitanwa n'ubwo burozi ari benshi cyane mu Barundi, ari ababa mu Burundi canke ababa mu mahanga. Abarundi rero bose aho bari kwiyubara, bagahanahana buno butumwa kugira ngo bakingiranire, kuko basanze ibyo bakoresha mbere bitanyarutsa abantu, badashobora kubiha abantu benshi icyarimwe, cyane cyane aho dukomeye induru tukavuga uko bigenda. Abantu benshi barabaye magabo, baririnda kurya aho babonye. Ubu rero bakaba bahinduye umukenyuro. Ubwo burozi buriko butangwa n'abana bato bato, ndetse na bamwe mu bagore bamwe batembereza ibintu mu gisagara cya Bujumbura, ndetse bakanda n'ibintu ku mabarabara byo kurya, ari mu gihugu, ari mu gisagara cya Bujumbura, Igitega, Ingozi, mu Kayanza, Makamba, Rutana n'ahandi turamaze kubyumva. Rero babishyira mu bintu byo kurya, hanyuma ugaca ubiriye ntuheza ngo ugaruke. Amakuru dufise avuga yuko babitanga kugira ngo bashobore kuronka amahera yo kuvura, kuko ubigwaye akaja kwivuza aca atanga amahera, bakamuca amahera menshi, bakaronka amahera bakeneye. Uwo rero n'umukenyero wa CNDD-FDD iriko irakoresha mu kwica abanyagihugu. Hari uwo baherutse kubiha, yaguze ibintu kwibarabara, hanyuma yari umugore kumwe n'abana, ari kumwe n'utwana tubiri, ariko tuba turabicuruza, umugore yicaye hirya nkaho umengo ntibari kumwe. Hanyuma ariko aguze atanga amahera menshi, atanze amahera menshi ayabwira uwo muvyeyi, uwo mumama, ati nure kunsubiza, ati genda urabe ico ugurira abana. Amaze rero kumubwira gutyo, ariko yari yamaze kurya kuri kimwe mu vyo yaraguze. Hanyuma rero uyo mugore abona ko uyo muntu akundana, kuko amuhaye amahera yo gusumira abana, mbere yari menshi gusumba ayo yaguze ivyo bintu amuguriye. Aca aramubwira ati muvyeyi, ati cira ivyo bintu, ati nubicire, ati nubicire ntupfe, ati birimo uburozi. Ati aca arakanguka nyene arabicira, ariko yari yamaze kumira bikeya. Hanyuma rero aramubaza ati none wampaye uburozi kubera iki? Aramubwira ati rero baduhaye ngo tubidandaze kugira ngo bashobore kuronka abo bavura ibi bintu, babaca amafaranga menshi ngo ayo mufise bayisubize bakoresheje ayo mayeri. Ati rero mbabarire, ati kuko ufise umutima mwiza ungabuririye umwana, ati sinokwica. Hanyuma rero naho yabiciriye yaragwaye, ariko Imana ishimwe ariko arakira. Ivyo rero tumaze kumva abashika batatu, uwundi nawe ni umusore yabiriye, wewe ntiyabiciriye, ariko yarabiriye yumva mu kanwa bitameze nk'ivyo yahora arya. Hanyuma ivyo yamize rimwe, ibindi acarabita. Ashitse muhira yaciye atangura kudahwa no kucibwamwo, hanyuma aja kwa muganga bamushiramo amaserumu, bamutera imiti, ashobora kucibwamwo cyane no kudahwa cyane, hanyuma birahera mu nda. Yaragwaye umwanya utari muto, arunuka ku mubiri, ariko yarakize. Ibi rero biko birakogwa, ivyo nivyo tumaze kumenya bike. Dufise nk'abashika batanu tuzi baroze muri ubwo buryo. Tukaba rero duteye akamo Umurundi wese ahari ngo yiyubare, mureke kugura ibyo mubonye ku mabarabara, mugende mugure mu masoko, hanyuma ibyo ku mabarabara mubireke, canke naho uzobirya ntazubirye, ntitwamuburiye. Twebwe karakagohe tugomba kubavunira. Twavuze ko tugomba kubakurikiranira ikintu cyose kibera muri ico gihugu kugira tukibamenyeshe, kizobabe ko mukizi, ntimuzove ngo ntacyo mwari muzi. Nkaba ndabashimiye, mugire aho muba mwubahwe, kandi Imana ibarinde. Abo bicanyi uburyo bwose, abadatemwe, abadafungiwe ubusa, abatishwe mu buryo bwo kunyuruzwa, bagiye kwicwa n'uburozi bwa CNDD-FDD. Nk'uko mwabyumvise mu biganiro twakoze mu minsi iheze, twarerekanye yuko aba CNDD-FDD atakindi bashyira imbere atari gukoresha amangetengete. Ikibazo cy'amangetengete dushobora kuzokigaruka kuko dufise amakuru menshi. Ikibabaje nuko n'abafasha muri amangetengete nabo bahindukira bakabica. Murantunga kari akagohe, mugira aho muba mwubahwe n'agahwanyi.